Nan dam cio hna maw? Lungmali phawsin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2025 tangkhawng ni 14 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Hmaingun ṭha bor. CDF KKG nih an ralkap pathum nunnak liammi kongah an ngaihchiatnak cathanh an chuah. Chinram Thantlang khuapi la kahdohnak ah CDF KKG in ralkap Van Ṭhuang Aung, ralkap Than Sung Mang le ralkap Joseph Thang nih ram le miphun caah an nunnak an pek kong Chinland Defense Force Kale Kabo Gangaw nih 2025 January ni 12 ni ah an ngaihchiatnak cathanh an chuah. CDF KKG Battalion 6 in ralkap Tan Ṭhu Aung le CDF KKG Battalion 7 in ralkap Than Sung Mang cu hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralhrang do in hramhram uknak hrawh ding, mizapi runven ding le Federal Democracy rampi ser khawhnak ding ah ral an tuk lio 2024 December 24 ah khan Thantlang khuapi la kahdohnak ah an nunnak a liam. Cu bantuk ṭhiam in CDF KKG Battalion 3 in ralkap Joseph Thang cu hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralhrang do in hramhram uknak hrawh ding, mizapi runven ding le Federal Democracy rampi ser khawhnak ding ah ral a tuk cuahmah lio 2025 January ni 11 ni ah ralram hmun pakhat kahdohnak ah a nunnak a liam. Ralkap Tan Ṭhu Aung, ralkap Than Sung Mang le ralkap Joseph Thang nih dohthlennak caah nan nunnak nan pekmi cungah CDF KKG nih upatnak kan in pek hna i liamtakmi chungkhar hna zong kan in ngaihchiatpi tuk hna tiah Chinland Defense Force Kale Kabo Gangaw nih an ngaihchiatnak cathanh ah an langhter. Minchiam peng kahdohnak ah sac 20 leng an thi, hriamnam tam ngai an lak. Mandalay ramṭhen Minchiam peng Ṭangshi khua pawng kahdohnak ah sac ralhrang 20 leng an thi i hriamnam tam ngai zong an lak chih kong Minchiam pengkomh Battalion 7 in ṭuanvo ngeitu nih an chim. January ni 12 zing suimilam 8 le 50 tluk ah Minchiam peng Ṭangshi khua pawng ah Namin town in a rak tlungmi sac ralhrang 60 hrawng nih an i citmi mawṭaw pahnih cu dohthlennak hriamtlai phu nih an kah hna. Cu kahdohnak ah sac ralhrang 20 leng an thi i hliamhma tuarmi zong an tam ngai pinah sac ralhrang pawl sinin meithal zunhra le hriamnam dang tam ngai zong an lak chih tiah theih a si. Kahdohnak cu Minchiam pengkomh Battalion 7, number 1 Battalion, number 2 Battalion le Pakapha ṭangṭi phu hna nih kan kalpimi a si i ṭangṭi phu lei in ralkap pathum nih hliamhma an tuar ve. Kahdohnak caan chungah Minchiam khuapi ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl nih hriamngan in an kah bawmh hna pinah ke in thazaang an rak chap i ṭangṭi phu hna nih hnulei kan tiltak ṭhan hna. Hliamhma tuarmi sac ralhrang pawl cu Minchiam khuapi um sizungpi ah an kalpi hna tiah Minchiam pengkomh Battalion 7 in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. CDF nih Myen khuapi um sac sakhan in a zaammi sac ah a lut tharmi pali an tlaih hna. Magway ramṭhen Myen khuapi ah sac ralhrang nih umhmun an khuarnak sakhan in a zaammi sac ralhrang ah a lut tharmi minung pali cu PDF nih an tlaih hna kong Pakhoku pengkomh Battalion 15 nih January ni 12 zan ah an thanh. January ni 11 zing ah Myen khuapi um sac ralhrang sakhan in a zaammi minung pali cu humhimnak a latu dohthlennak hriamtlai phu nih an tlaih hna. Atu bantuk in PDF nih an tlaihmi hna minung pali cu Naypyidaw le Ayeyarwady ramṭhen in an si i sac ralhrang nih hramhram in ralkap ah an luhtermi hna an si. Thlatum chung training an kaiter hna hnuah Division 101 kuttang um Misacu Hrambun Khalaya 259 Battalion sac ralhrang sakhan in Myen khuapi ah an kuatmi hna an si. Cu pinah Tayet khua khua kahdohnak zong ah aa telmi an si tiah Pakhoku pengkomh Battalion 15 nih an langhter. TNLA nih thongtla 50 leng an thlah hna. Ta'ang Revolution Day kum 62 a tlinnak camtuak philhlonak caah tiin Ta'ang ralkap TNLA nih an humhakmi hmunram chung um thonginn pawl in thongtla minung 55 an thlah hna i minung 54 cu thong an tlak dingmi kum le caan an ṭhumpiak deuh hna kong. Ta'ang National Liberation Army TNLA nih January ni 12 ah an thanh. Atu bantuk in an thlahmi hna le thong an thlak ding kum le caan an ṭhumhpiak deuhmi hna cu Ta'ang hmunram chungah fir hramhram in mi thil chuh le minung fir in cawkzuarhnak tuah ruangah kum caan saupi thongthlak ding in biakhiah piakmi hna an si i an thlahmi hna lakah 1027 operation lio i an tlaihmi hna sac ralhrang pakhat hmanh an i tel lo tiah theih si. A luancia January ni 7 ni zong ah rithaisii ruangah tlaih a tongmi thongtla minung 131 cu TNLA nih an thlah ṭhan hna. A liamcia kum ah tuahmi Ṭa-aung Revolution Day kum 61 a tlinnak camtuak zong ah thongtla minung 232 cu TNLA nih an thlah hna i tukum nakin an thlahmi hna an tam deuh kong Ṭa-aung National Liberation Army TNLA nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Paupeng Kainle palik sakhan in palik pakhat hriamnam he mipi sin ah aa fonh. Magway ramṭhen Paupeng Kainle palik sakhan in sac ralhrang kuttang palik pakhat cu meithal zun khat aa put i mipi sin ah aa fonh kong Pakhoku pengkomh Battalion 12 nih an chim. 2025 January nili ah Kainle palik sakhan in sac ralhrang kuttang palik pakhat cu hriamnam he Pakhoku pengkomh Battalion 12 sin ah aa fonh tiah theih si. Atu bantuk in mipi ralkap sin ah aa fonhmi palik pakhat nih G3 meithal zun khat, G3 kuan 180, kuanbawm pahnih le kutcheh bawm pakhat a rak i put tiah theihchih a si. Pakhoku pengkomh Battalion 12 hna nih an sin ah aa fonhmi palik cu ṭha tein an zohkhenh i midang fonh a duhmi sac ralhrang pawl zong lunglawm tein kan in cohlan hna tiah Battalion 12 in ṭuanvo ngeitu nih Tamu peng ah nuva hna pahnih bomb an i lamh sual caah hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Tamu peng ah ngatlaimi Hlesei khuami kum 35 Ko Win Zaw le a nupi cu bomb an i lamh sual caah hliam an tuar tiah tualchung mi nih an chim. Nuva hna pahnih hi 2025 January ni 12 ah Yu tiva ngatlaihnak hmun in inn lei an tlun pah ah tiva kam thlaicinnak hmunhma pakhat ah bomb lamh sual in hliam an tuar i an hliam tuar ning a fah caah Tamu sizung ah an kuat colh hna tiah an chim. Bomb puah caan hi suimilam 4 le cheu tluk ah a si i an nuva pahnih in hliam an tuar. An takpum cu bomb kuanci hliam in a khat. Zanlei ah mizaw phur mawṭaw in Tamu sizung ah an kalpi colh hna tiah anmah he naihniammi nih an chim. Pawun Zaw te nuva hi rian dang ṭuan ding an ngeih lo caah matlaihnak in an fanu le pahnih an zohkhenh hna tiah an chim chap. Phakan ah nawncet khamnak a chim i minung 12 nak tlawm lo nunnak a liam. 2025 January ni 13 zingka ah Kachin ramkulh Phakan peng ah nawncet khamnak a chim i nunnak liammi an tam pinah khuasaknak in 50 tluk nawncet nih a phum tiah tualchung mi nih an chim. Phakan peng Seimu khuakom Sapaw khua ah zing suimilam pakhat tluk ah nawncet cimnak a chuak i ruak 12 an hmuh. Hliamtuar zong an um tiah tualchung mi nih an chim. Kum 2025 lungvar mansung lak lio caan ah tidil chungah vawlei an chiah i a tam tuk caah atu bantuk in a cimhnak hi a si tiah chanchuah rianṭuantu nih an chim. Taimayo peng palik sakhan pahnih ah drone in bomb an thlak i sac paruk an thi. Midang panga nih hliam an tuar. Mon ramkulh Chaimayo peng Kada khua palik sakhan le Tlangpali khua palik sakhan hna ah drone in bomb an thlak i sac ralhrang paruk an thih pinah midang panga nih hliam an tuar kong Mon State Party AD nih an chim. A luancia 2025 January ni 10 ah sac ralhrang pawl hmunhma laknak Kada khua palik sakhan chungah NMSP AD drone force nih drone in bomb an thlak hnawh hna i sac ralhrang lei panga an thi. Midang pali nih hliam an tuar tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in January ni 12 ah sac ralhrang hmunhma laknak Ṭawngkale khua palik sakhan ah drone in bomb an thlak ṭhan caah sac ralhrang pakhat a thi i midang pakhat nih hliamtuar kong Mon State Party AD nih an langhter. Phakan peng um Lungvar company hna tal in hmunhma pathum ah sac nih bomb an thlak i tualchungmi pasarih nunnak a liam. Kachin ramkulh Phakan peng Lungkhin khuakomh Sangkha khua um lungvar mansung laknak company hna telh in hmunhma pathum ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak pinah sehmeithal an kah hna i tualchung mi pasarih nunnak a liam kong KIA thonglaknak hrampi nih a chim. 2025 January ni 13 zing suimilam 10:38 ah Mandalay ramṭhen Tada-U vanlawng bual in a rak kaimi Yak 130 raltuknak vanlawng nih Hpakant peng chung um Mazuinyang khuapi Mano Kwe lungvar mansung chiahnak Emerald Garden Company chung le Sakan khua lungvar mansung laknak hmunhma hna ah raltuknak vanlawng in bomb an thlak pinah sehmeithal in an kah i tualchung mi pasarih nunnak an liam. Midang pasarih nih hliam an tuar tiah theih a si. Cu pinah zingka zongah Hpakant peng lei ah raltuknak vanlawng in bomb thlaknak a um i tualchung mi nunnak liammi hliamtuar le thilri a rawkmi kong fiang tein theih a si rih lo tiah an chim. Bawlakhe khuapi in a rak chuakmi sac an kah hna i minung 10 an thi. Meithal zun li an lak. Karenni ramkulh Bawlakhe khuapi in a rak chuakmi sac ralhrang pawl bomb puahhnawh in an kah hna i minung 10 an thi. Meithal zun li le hriamnam dang an lak kong KIA Commander Colonel Phong Nai nih a chim. 2025 January ni 12 zing suimilam 7 tluk ah Bawlakhe khuapi in a rak chuakmi sac ralhrang rallam cu Maithan le Wampalang karlak an phak ah Karenni dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah hna i minung 10 nak tlawm lo an thi. Meithal zun li le hriamnam dang zong an lak tiah theih a si. Bomb puahhnawh kahdohnak a dih hnu ah sac ralhrang nih hriamngan in an kah hna nain Karenni dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hliamtuar an um lo tiah KIA Commander Colonel Phong Nai nih. Los Angeles ramlak meikangnak in minung 24 an thi cang, midang 16 an tlau. USA ram Los Angeles khuapi Palisades hmunhma ah ramlak in a rak chuakmi meikangnak hi meithat phu nih hmi an i zuam peng. Ramlak meikangnak in minung 24 an thi cang tiah theih a si. Midang minung 16 an tlau caah mithi hi a karh kho an si tiah California Governor Gavin Newsom nih a chim. Meikangnak ruangah inn 12,000 a ciam cang tiah an chim chap. Los Angeles ramlak meikangnak in minung 10,000nak tlawm lo le hmundang in minung 87,000 nak tlawm lo hna cu hmunhimnak ah i ṭhial dih ding in ṭuanvo ngeitu nih an nawl hna. Meikangnak nih minthang hna umnak le mirum hna umnak hmunhma a rawk dih tiah theih a si. Ramlak meikangnak hi suimilam 24 chungah eka 1,000nak tlawm lo a kal i meikangnak dihlak hi eka 22,000 nak tlawm lo tiang a phan. Cu chungah zatuak 11 lawng an ti khawh tiah meithat phu chungin ṭuanvo ngeitu nih an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.